Evet, merhaba gezen tavuklar. Nasılsınız? Çilekler. Harika bir ortam. Doğal ortam. Muhteşem bir yaşam. Çok güzel. Karpuzlar, kabaklar, domatesler. Küçük karpuz, neredesin? Küçücük bir fideden bir sürü domates alabiliyorsunuz. Harika. Ayva ağacı. Küçücük fideden yetişmiş domatesler. Çok güzel. Bunlar kahvaltılık domates. Biberler. Harika biber bu. Çok güzel bir biber. Koyu yeşil. Çok sağlıklı. Tombul. Gördüğünüz gibi. Her şey doğadan. Bu biberi de tohumundan yetiştirmişler. Küçücük bir biberden onun tohumlarını alıp ondan sonra ekmişler. Fidelerini oluşturup ekmişler ve şu anda yiyorlar. Çilekler dalında mis gibi taptaze. Harika. Size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Altın çilek. Küçücük fideden domates fidesi gibiymiş aldıklarında. Ekmişler ve tutacağına bile yani inanamamışlar. Ama şu anda geçen yıl ekilmiş bu altın çilekler. Şu anda üzeri dolu, üstü böyle altın çilek dolu. Görüyorsunuz. Bunlar şöyle göstereyim. Şu anda yeşil. Şöyle bakın. Bir sürü var. Bunlar sapsarı olduğunda yenebiliyorlar. Harika. Çok sağlıklı, çok faydalı bir yiyecek biliyorsunuz. Altın çilek. Kuruları da satılıyor. Domatesler kızarmış. Küçükken domates toplamaya giderdik tarlaya. Altından yılanlar çıkardı. Biz hiç korkmazdık tabii. Önümüzden yılanlar atlar atlar giderdi. Patlıcanlar. Ne kadar güzel. Doğaya verdiğin her şey sana kat be kat geri dönüyor. Harika bir duygu. Ektiğin küçücük bir fideden aylarca güzel patlıcanlarını, domateslerini yiyorsun. Çok güzeller. Evinizde bile olsa tavsiyem şu. Biz kendi evimizde de yaptık. Küçük küçük saksılara ekiyoruz. Nanemizi, fesleğenimizi, reyhanımızı ektik. Kumkat ektik. Yaban mersini ektik. Daha küçücük bir alanımız var. Ama muhteşem bir duygu. Onları dalından koparıp yemek. Çok güzel. Küçücük bir alanda altın çilek, patlıcan, çilek, biber, domates, soğan hepsi var. Toprak bereketini veriyor. Görüşmek üzere. Burası Seydişehir. Seydişehir Bostandere'deyiz. O şöyle de küçük bir ev yapmışlar kendilerine. Orada yaşıyorlar. İleride kümesleri var. Bir sürü tavukları var. Yumurtalarını taze taze alıyorlar. Patateslerini haşlıyorlar. Yumurtalarını haşlıyorlar. Semaverde çaylarını yapıyorlar. Çok güzel. Hoşça kalın.